بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, السلام عليكم ورحمة الله. S lferḥ d ameqqran nerza-d fell-awen. Ncallah ad nemlil daymen di lxir, i wudem n Rebbi subḥanu, s tagmat, s leḥmala, s leqder. Ncallah ad nemɛawan di ddunit-agi, ad ɣ-iṣṣer Rebbi. نسأل الله عز وجل أن يكتب لنا جميعا حسن الخاتمة. Ncallah tameddit-nwen, tameddit-nneɣ merra, d tameddit taseɛdit, d tamerbuḥt. حسن الخاتمة. Yeqqar Ccix Muḥend, ad fell-as yeɛfu Rebbi, Muḥend Ulḥusin, ulac taṣebḥit ur nesɛi tameddit, ulac iḍ ur nesɛi tafejrit. Asentel, ay atmaten, ad as-nsemmi tacerɛit tajaddit. Ad nesdukkel gar sin imeslayen-agi i yellan dduklen deg umezruy-nneɣ, di ttarix-nneɣ, akken i ddukkulen tacerɛit, tajaddit, taqbaylit, taneṣlit. Rebbi deg wawal-is yenna-d di surat Lǧathiya, laya 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Rebbi isemma-yas ccariɛa. سميت الشريعة لاستقامة أحكامها، لعدلها، لضبطها لحركة الإنسان في جميع مجالات الحياة. Tacerɛit, seg wasmi yella bnadem deg uɛebbuḍ n yemma-s, alamma yemmut tella yid-s. بسرعة، باختصار. Tacerɛit tella. الجنين في بطن أمه تحميه الشريعة. Llufan i tɛebbuḍt n yemma-s yesɛa azref n tudert. Azref, mufrad izerfan. حق الحياة مقرر للإنسان من بطن أمه إلى أن يأتي الأجل. Seg wasmi yella bnadem d llufan i tɛebbuḍt n yemma-s, tacerɛit tefka-yas azal. Tenna-d ccariɛa ممنوع الإجهاض. Mbeɛd usant-d lqawanin, qawanin n ddunya, ad qqarent l'avortement ممنوع وكذا. Walakin lasas d awal Rebbi, xaṭer d Rebbi i d-ixelqen amdan, d netta i s-ifkan tudert, d netta i s-ifkan lḥimaya i tudert-is. Ma yemmut baba-s, netta i tɛebbuḍt n yemma-s, yesɛa lmirat. من باب التذكير، وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ma yemmut bnadem, iǧǧa-d mmi-s i tɛebbuḍt n yemma-s, d acu ara yeḍrun? Ad ikcem di lefriḍa. Yakk qawanin n ddunya, lfelsafat, lḥaḍarat lqadima, yeɛni ulac wi s-ifkan azref, lḥeqq, lmirat siwa ccreɛ Rebbi subḥanu ɛezza wa jell. Atan tɛebbuḍt n yemma-s, ur izmir ad yenṭeq, ur izmir ad s-yini fket-iyi lḥeqq-iw. Waṭas, wagi i d-fkiɣ kan d amedya, tga أمثلة، ولكن هي كثيرة. Bac ad nẓer كيف أن الشريعة تحمي الإنسان من بطن الأم إلى بطن الأرض. Cfut-as kan, من البطن إلى البطن. Alamma yewweḍ s aẓekka-s. Yallah, ilul-d. Mbeɛd yesɛa ḥuquq. حق النسب، la filiation، حق النسب. جميع الحقوق yesɛa-tent. Simi yettimɣur, ccariɛa terɛah. Yakk lmaraḥil, les étapes. مرحلة انعدام التمييز، الصغر، وبعدين مرحلة التمييز، من بعد مرحلة الرشد، فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم. شريعة عجيبة. هذا هو القرآن، wagi d awal Rebbi ɛzizen, ur iǧǧa ara amdan Alamma k-nnan medden, atan ibda tikli di ddunit. Rah idir ttijara, yeffeɣ ikcem, ccariɛa turafiquhu. A s-tini, lbiɛ u ccra, Allah iɛinek. Surat Lbaqara, laya 275, وأحل الله البيع. Zzenz, ffeɣ, xdem kull lɛuqud. Di lluɣa lɛarabiya, lbayɛ, alif lam-agi, تفيد الاستغراق والشمول. كل أنواع البيوع. Xdem lmuqayaḍa, sselɛa bselɛa, akka i xedmen zik lejdud, zzit akk d ttmer, yiwen ifka-d ttmer, wayeḍ izzenz-as zzit, akka, lmuqayaḍa, sselɛa bselɛa. Tagi ɛaqd mecruɛ. Mbeɛd ffɣent lɛuqud nniḍen timeqqranin, atan ɛaqd lmurabaḥa, atan ɛaqd ssalam, atan listiṣnaɛ, atan ɛaqd lmuḍaraba, mbeɛd tura d carikat ttaḍamun, carikat lmusahama, carikat dat lmes'uliya lmeḥduda, tura sagi lɣaci yessen akini SARL, EURL, yakk tigad-agi kulluha jaiza, kulluha. Carikat lmuqawalat, ila Ṛebbi yenna-t-id yiwen n wawal: وأحل الله البيع. Mbeɛd, lɛuqud-agi d-yenna Ṛebbi subḥanu, yenna-yaɣ di Lqur'an, في سورة المائدة، الآية الأولى: يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. كل العقود. Yakk ayen ixdem bnadem d leɛqed, ilaq ad as-yefk azal, ad iṭebbeq. Wagi d ccariɛa, هذه شريعة. Yallah. Mbeɛd linsan-agi daɣ yesɛa lkarama. Lkarama, عنده كرامة حيا وميتا. Ṛebbi yenna-d في سورة الإسراء, الآية 72, yenna-d: ولقد كرمنا بني آدم. وكرامة الإنسان في آدميته. Bnadem yesɛa lkarama. Mi yettidir, yesɛa lkarama. Ma yemmut, yesɛa lkarama. Ayɣer nekkni lmeyyet di ccreɛ-nneɣ ilaq ad yirid, ad yizdig, ad yels lekfen, wa neẓẓal fell-as, wa ad t-nenṭel, ad t-neṣṣer, ad nerr fell-as akal. Mbeɛd, tigad-agi d lḥurma. Yesɛa lḥurma الإنسان حيا وميتا. لذلك Ṛebbi yenna-d: ولقد كرمنا بني آدم. Alma yemmut. Tagi ccariɛa tacerɛit i d-yenna Ṛebbi في سورة الجاثية, الآية 18: ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون. Anda nniḍen yenna-d: وأن هذا صراطي, d abrid n Ṛebbi, صراطي, nekkni neqqar في كل ركعة: اهدنا الصراط المستقيم. Akken nessutur. صراط الذين أنعمت عليهم. Anwi fi yenɛem Ṛebbi subḥanu? Ad nɣer di surat Nnisa, الآية 69, تبين معنى من هم الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. Atni rebɛa, الذين أنعم الله عليهم. Mi d-neqqar nekkni: اهدنا الصراط المستقيم, surat Lfatiḥa, صراط الذين أنعمت عليهم. Anwi widak-agi أنعم الله عليهم? Atni rebɛa. Rebɛa n leṣnaf من النبيين, lanbiya, imwellhen n talsa, s teqbaylit, imwellhen n talsa, هداة البشرية, والصديقين, wis tlata, والشهداء والصالحين, mbeɛd yenna-d: وحسن أولئك رفيقا. لذلك Ṛebbi subḥanahu yenna-d: وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله. Win itebɛen abrid n Ṛebbi ad yaweḍ. Win ur netbiɛ ara abrid n Ṛebbi, ad s-yeɛreq ubrid. Ma yeɛreq-as ubrid, ur ittaweḍ ara. Ẓer kan iman-ik di ddunit, nekkni, ad tqesdeḍ yiwet n taddart neɣ yiwen n wemkan, ma yeɛreq-ak ubrid, ad yehlek wul-ik. Yeɛreq-ak ubrid, tettnadiḍ. Mbeɛd jbed la technologie GPS. Mbeɛd ceggeɛ-d localisation. Tura nehder s la technologie. Anɛam, localisation, GPS, mi ḥader ad truḥ trisiti, neɣ ad temmet la batterie, neɣ mbeɛd ad yemmet kullec. Bac kan ad nẓer belli dagi qqaren yimɣaren zik: a Ṛebbi, awi-yaɣ deg ubrid n sslama, ur tekki nndama. Xaṭer ayɣer? Lɛebd mi yeɛreq-as ubrid ad yendem. Ameɛna ad yendem anda ur tenfiɛ nndama. يوم لا ينفع مال ولا بنون. الآية في سورة الشعراء، الآية 88، 89. يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. والآيات كثيرة. آخر آية أنزلت في القرآن، الآية 281 من سورة البقرة: واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله. Meɛna nuɣal yakk, ma kanc اللي ما يرجعش, nuɣal akk ar Sidi Ṛebbi, ya dra. Win itebɛen abrid n Ṛebbi ad yefṛeḥ, ad s-yini: lḥemdullah, selkeɣ. Ncallah ad nsellek yakk. Ma d wayeḍ, لا حول ولا قوة إلا بالله, ad yendem, yerna ur tenfiɛ ara ndama. Xaṭer ur yesɛi ara une deuxième chance, session de rattrapage, ulac. Dayen, tekfa ddunit, yiwet i yellan, truḥ, truḥ. لذلك الغفلة في قرآننا لا تجوز. النسيان نعم، واذكر ربك إذا نسيت. Lɛebd ad yettu, ad yettẓalla ad yettu, ad s-teɛreq. Ɛadi, ad tt-ireqqeɛ. Yuẓam, yečča Remḍan, yettu, ad t-yeɣrem mi yekfa Remḍan, d aya. Ad ntettu yakk. النسيان من خصائص الإنسان, d amdan. لذلك Ṛebbi yenna-d: واذكر ربك إذا نسيت. والنبي عليه الصلاة والسلام yenna-d: رفع عن أمتي الخطأ والنسيان وما استكرهوا عليه. Ṛebbi ur ɣ-ittḥasab ara ɣef tatut. Ameɛna lɣefla, la. Lɣefla ad tawi bab-is deg yir brid arma yemmut. Ayɣer tusa-d في سورة الأعراف، الآية 205, Ṛebbi yenna-d: ولا تكن من الغافلين. Ur ttili ara si lɣaflin, xaṭer lɣefla ad tkellex i bab-is, ad iɛac akk tudert-is, iɛreq-as ubrid, yerna ar ɣur-s normal, u netta meskin, aḥlil. Ncallah ad ɣ-d-yehdu Ṛebbi yakk, u ad ɣ-imel Ṛebbi leṣlaḥ-nneɣ uqbel ad ɣ-ifat. Tagi d tacerɛit. Ad nuɣal tura ɣer teqbaylit, ar tjaddit, xaṭer nekkni ma d taqbaylit, d ayen akk i ssnen medden. Taqbaylit mačči kan d la langue, mačči d tameslayt. La. Taqbaylit d lmizan. Taqbaylit d ṣṣwab. Taqbaylit d leḥdaqa. Taqbaylit d aḥezzeb. Taqbaylit d lmizan. Neɣ ad d-nini tajaddit, ǧǧan imezwura, neɣ taneṣlit, wagi d amezruy, d agerruj i ɣ-d-ǧǧan imezwura, ur ikeffu, ur iḥeffu. D acu, nekkni ilaq ad as-nefk azal i ugerruj-agi i d-nufa deg umezruy-nneɣ, di ttarix-nneɣ, i tudert-nneɣ. Tura ad k-d-fkeɣ kra n temsal bac ad nefhem. Ad nruḥ ar twacult. Tawacult, Ṛebbi acu d-inna di tcerɛit, di Leqran, surat Nnisa, l'aya 21: وأخذنا منكم ميثاقا غليظا. Surat Ṛṛum, l'aya 21: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. ومن بعد الآية 19 من سورة النساء: وعاشروهن بالمعروف. والأحاديث كثيرة: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. Ma nejmeɛ-d akk tacerɛit, tura nruḥ ar teqbaylit, acu d-tenna? Ad d-teqqar, argaz d tmeṭṭut mi ara xedmen tawacult, ad bnun lɛecc, ncallah awer ixreb lɛecc n yiwen. Mbeɛd ad d-tas teqbaylit, ad texdem l'encadrement, bas nsemmi akka, yeɛni tta'ṭir. Akken d-tenna tcerɛit i d-tenna teqbaylit, kif kif. Argaz d targa, tameṭṭut d tamda. Yekfa wawal. Meɛna lwajib linfaq, wa ad ibded urgaz i twacult-is, ila axirih. كفى بالمرء إثما، حديث، أن يضيع من يعول، وفي رواية من يقوت. Ad tafeḍ di twacult, argaz d tmeṭṭut, imawlan akked dderya, atmaten tiyessetmatin, tawacult tagi, la cellule familiale, الخلية الأساسية، الأساس في المجتمع, d tawacult. Ad naf tacerɛit tefka-yas azal, taqbaylit tefka-yas azal. Ad nɛeddi, ad nruḥ ɣer lǧiran. Lǧiran, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, لا يزال جبريل, mazal Ǧibril يوصيني بالجار, yettweṣṣi f lǧar, حتى ظننت أنه سيورثها. Yenna-yak, yettweṣṣi-yi Ǧibril f lǧar, almi ḍunneɣ ad d-yas yiwen n wass, ad yini lǧar ad iwret lǧar-is. Bac ad ɣ-d-ibeggen ccreɛ d acu lqima i yesɛa lǧar. Ad nuɣal ar teqbaylit kif kif. Lǧar-agi, tiṭ n waɣeffa, di ddunit ad myenfaɛen, di laxert ad myecfaɛen, tella tunṭict gar-asen, dɣa kalimat tunṭict. Wagi la terminologie-nneɣ. Tunṭict. Qqaren i teqbaylit, a tunṭict ur tɣennuḍ, wa yeqqar-as, d leḥmala kan i d-trennuḍ, wa yenna-yas, d lḥurma kan i d-trennuḍ, wa yenna-yas, d lɛezza kan i d-trennuḍ, lhan yakk. Tunṭict-agi trennu-d leḥmala gar lǧiran. Amek ma tbeddleḍ imensi, lǧar-ik ad taweḍ rriḥa, efk-as tunṭict. Ɣas d cwiṭ, ameɛna a tunṭict ur tɣennuḍ. Nemsefham, ad neffeɣ tura si lǧiran, ad nruḥ ar tmetti, fi lmuɛamalat, di lmujtamaɛ, yeɛni daxel lmujtamaɛ. Kif kif. Yallah, ad nezwir kan di xidmet lmujtamaɛ. Yaxi nekkni nufa-d di teqbaylit-nneɣ, di tjaddit-nneɣ, iqeddacen n taddart, imsewwqen n taddart. Tagi tesɛa aẓar ar tcerɛit, wigad iqedcen ɣef wiyaḍ. Ma tebɣiḍ ad txedmeḍ d lxir, d lxir. Ṛebbi yenna-d fi surat Lḥeǧǧ, الآية 77: وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. Ṛebbi ad d-iqqar xedmet lxir. ولم يحدد طبيعة للخير بلا حدود. كل ما يسمى، ayen akk yettusemma d lxir, d lxir. Yallah. Ad nuɣal s ayen nniḍen. Inna-yak daxel lmujtamaɛ, Nnbi صلى الله عليه وسلم, isteqsa-t yiwen uṣeḥbi, inna-yas: anwa i iḥemmel Ṛebbi? D acu lxedma i iḥemmel Ṛebbi? Inna-yas: أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Tefra weḥd-s, teddez tebrez. Anwa i iḥemmel Ṛebbi akteṛ? Win inefɛen wiyaḍ. أحب الناس إلى الله أنفعهم للناس. Win iqeddcen f wiyaḍ, win inefɛen wiyaḍ, wagi d lmeɛna-is. وأحب الأعمال إلى الله سرور. Yeɛni, ma tessferḥeḍ gma-k, akken i t-tessferḥeḍ, ad k-yefreḥ Ṛebbi subḥanahu. Ma tbeddeḍ yid-s, ad s-tiniḍ ur d-ttaggad, ad tqedceḍ fell-as, ila axiri. Tagi, ayen illan di tcerɛit, neɣ yella di teqbaylit, yella di tjaddit. Ad nuɣal s ayen nniḍen. عقود المعاملات, di ssuq. Ad tafeḍ ad ttemsawamen, ad s-yini dayen, Allah irbeḥ. Allah irbeḥ, d acu d awal? D acu, tacerɛit tenna-d: العقد مبرم. Di ccreɛ, leɛqed-nni dayen, madam awal i t-yefran d awal. Tgezmem awal, leɛqed iṣeḥḥa. Akka i tella tcerɛit, akka i tella teqbaylit. Ruḥ ya zzman, yuɣal-d zzman wayeḍ, ad k-qqaren ilaq lekwaɣeḍ, dɣa ffɣen-d lekwaɣeḍ. Ṣafi, d lasas, mačči d lkaɣeḍ, lsas, d awal, mačči d lkaɣeḍ. لذلك العقود تبرم بألفاظ اللافظين، باللفظ. Ṛebbi fi surat Qaf, الآية, tura ad d-teffeɣ weḥd-s. Mi s-id-nniɣ, mbeɛd ad d-taweḍ, ncallah. Attan lmuhim, ṣṣefḥa 520, ṣṣeṭr wis 3. Ṣṣefḥa tusa-d, la page tusa-d, ṣṣeṭr yusa-d, الآية 18 tusa-d ula d nettat, lḥemdullah. Ṛebbi yenna-d: ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. Atta. D awal, ah? Yaxi d awal. ما يلفظ من قول إلا لديه, mačči notaire neɣ ccuhud, la, la. رقيب عتيد. D acu ad ternuḍ? Mbeɛd la ḥaraǧ, ass-agi medden ma yella xedmen lekwaɣeḍ, ɛadi, yaǧuz, Yiwen ad yezzenz taferka i wayeḍ, zik mebla lkaɣeḍ. Yiwen izzenz taferka i wayeḍ, tusa-d ccetwa, iruḥ ad tt-ikrez. Ad tt-ikrez win i tt-yuɣen. U lɣaci ẓran belli taferka tenza, taferka tbeddel imawlan. Taferka tbeddel imawlan. Ula di teqbaylit qqaren, tamurt tettbeddil imawlan. Xaṭer tbeddel, tbeddel, ah. Ima tbeddel عن طريق البيع والشراء، عن طريق المبادلة، وعن طريق الميراث. Tamurt, ikseb-itt yiwen 1910. Yaxi yemmut. Werten-t lwarata-ines. Yaxi mmuten. Ṣafi, wa yettaǧǧa-tt i wa. Dagi Sidna Ccix Muḥend Ulḥusin, mi nnuɣen sin ɣef tmurt, yenna-yas ttnaɣen medden ɣef tmurt. Ur iẓri ḥedd wi tt-ilan, i nekkni tettraǧu lmut, leqrar-nneɣ d iẓekwan. Ha-tt-an l'ordonnance, c'est bon. Dayen, yiwen n wawal. Yal taqbaylit tesɛa daɣ les caractéristiques. Parmi tigad-agi, qqaren-ak awal ma wezzil, ini-t-id kan, yefra. Ma ɣezzif, ad d-yini kra. Kulci yewzen. Ma wezzil, yefra. Ma ɣezzif, ad d-yini kra. Ṣafi, yenna-yasen awal-agi, iceggeɛ-asen-t, yefra ccɣel, dayen. Redressement, kul yiwen yeɛqel iman-is, yuɣal s amkan-is. Ayɣer d-nniɣ awal-agi? Ṣafi, zik lbiɛ u ccra, bla lekwaɣeḍ. Tura, ilaq nnuṭir, ilaq, ɛadi, iǧuz. Ad d-tiniḍ amek iǧuz? Ad k-iniɣ, di lmeṣlaḥa lmursala, xaṭer di ccariɛa, Lqur'an, ssunna nnabawiya, ayen akk iṣelḥen lmujtamaɛ, yelha. Ɛadi. Ayen akk iṣelḥen i lmujtamaɛ yelha. Ccɣel umikru-yagi, zik ulac, tura yella. Ulac zik aṭapi, d igertilen, tura yella. Ɛadi, ṣafi akk ayen i nxeddem. Ulac asemmiḍ zik, akka, ṭabiɛi. Tura ilaq aklimatizur. Yella. Tagi, ccariɛa, tagi tuɛtabar fi ɛalam l-asbab. الأسباب والأدوات. الأدوات والأسباب لا حكم لها في الشريعة. أما الأحكام الشرعية تتعلق بالمقاصد لا بالوسائل، فالوسائل الأصل فيها الإباحة، الحل، الجواز. الحكم الشرعي يتعلق بالمقاصد. Ha-t-an nemsefham belli taqbaylit akka i tella. Akka i tella. Tacerɛit akka i tella. Ad nernu ayen nniḍen. Iwumi qqaren ccufɛa. Yiwen izzenz axxam ines neɣ taḥanut. Mbeɛd ad tt-id-icafeɛ gma-s, ɛemmi-s. Yaxi ccufɛa tella di teqbaylit. Tella di tcerɛit. Mbeɛd tusa-d di lqawanin, lqanun, la loi 75-58, qanun 75, 58, muɛaddel, mutammem, lqanun lmadani, le code civil, ihḍer-d f ɛeqd ccufɛa. Ccufɛa, ṣafi tella di tcerɛit, tella di teqbaylit, mbeɛd llant ttfaṣil. Tura nwali taɛerfit-nneɣ yakk, i tmurt-nneɣ, mxalafent. Tella tɛerfit i d-yennan, ma d win illan di taddart, yesɛa ssmana, ad d-yini nekk ad tt-id-cafɛeɣ. Ma tɛedda ssmana dayen, ad s-iruḥ uzref-agi. Tella tɛerfit i d-yennan aggur, ɛadi. Tella tɛerfit i d-yennan ma yella yebɛed i taddart, iruḥ lwilaya nniḍen, ad s-fken 5 chur. I ma yella berra i tmurt, zik nufa di lekwaɣeḍ, ma yella ittidir di Tunes. D ayen i neɣra, ha? Ketben-d Tunes, yeɛni xariǧ lwaṭan, wagi lmeqṣud. Bedren-d tagi, ɛla sabil lmital, ma yella yiwen atan di Tunes, yesɛa aseggas. Aseggas ilaq ad d-yini ma yebɣa ad icafeɛ, ma ur d-yenni ara, dayen. Kecmeɣ akk ttafaṣil-agi bac ad d-iniɣ belli, anɛam ih, taɛerfit tesɛa azal d ameqqran. U tacerɛit tefka-yas azal. Ayɣer ass-agi di ccariɛa, ma teɣreḍ maṣadir ttecriɛ, ad naf lɛurf, naf lmaṣaliḥ lmursala. العرف هو ما تعارف عليه الناس واستقامت عليه أمورهم من قول أو عمل. Wagi la définition, yeɛni اللغة العلمية، الفقهية، الأصولية, d tagi. Akka? Ad nuɣal s ayen nniḍen, lxedma. Lxedma. Yaxi Rebbi ad d-iqqar xedmet. Rebbi ad d-iqqar xedmet. Di Lqur'an, lǧumuɛa ad d-iqqar ma nesli ladan. Yaxi nulebbi, nruḥ ad neẓẓal. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله. Lmeɛna-is, tacerɛit-nneɣ tezreɛ leḥmala n lxedma deg wulawen. Akka, Ṛebbi yenna-d fi surati, matalan, surat Ttawba, laya 205. Ṛebbi yenna-d: وقل اعملوا, lxedma, فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Mbeɛd yenna-d: وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Laya 105, surat Ttawba, tlata tikkal i d-tebder lxedma, lxedma, lxedma. Yerna mačči kan lxedma, la, la, إتقان العمل. Mačči kan lxedma. Ilaq ad tgerrzeḍ lecɣal-ik. Neɣ ala? D tafellaḥt, neɣ d la plomberie, neɣ d lebni, neɣ kulci, neɣ d leqraya, neɣ d ttijara, kulci, ilaq bnadem ad igerrez ccɣel-is. Ad nuɣal ar tcerɛt teqbaylit, acu d-tenna? F lxedma, toujours, win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Yalla, ḥellil wa naqec. D acu yellan? Ha, tacerɛit tenṭeq-d akka, taqbaylit tenṭeq-d akka. Dɣa dduklent. Inama s teqbaylit, s tmeslayt-nneɣ. Win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi. Ad yesɛu le statut, yesɛu lqima-ines, leqder-ines, ilaq ad icrew tidi. Xaṭer awal-agi daɣ yesɛa awal, acraw. Ad d-tiniḍ, ad cerweɣ azemmur. Yax azemmur. Ad t-id-tcerweḍ, mačči ad t-id-leqḍeḍ di tzemmurt. Ad t-leqḍeḍ di lqaɛa. Cerw-it-id deg igenni, leqḍ-it di lqaɛa. Neɣ wa t-id-icrew, wa t-yelqeḍ. Waḍ amek yecbeḥ teqbaylit? Inak win ibɣan seksu s wudi, wa s-inin medden a sidi, ilaq ad icrew tidi. Madam ad tt-yecrew, lmeɛna-is tidi tameqqrant, lmeɛna-is ad ineɛtab aṭas, alamma teccef tidi, wa tt-yecrew. Mbeɛd, ur teḥbis ara kan da, tkemmel. Yaxi ccariɛa tenna-d litqan. Tessnem acu d-yenna Ṛebbi? Mi d-yenna: فسيرى الله عملكم. Ṣafi Ṛebbi yeẓra. Madam Ṛebbi yeẓra, ilaq ad ngerrez lecɣal-nneɣ. Mačči alma s uɛessas, xaṭer aɛessas ilaq-as aɛessas. Yaxi d ayen tjerrbem. Tesɛiḍ axeddam yettagad Ṛebbi. Berka. Ur yettagad ara akk. I ma yella ur yettagad ara Ṛebbi, ilaq ad tɛasseḍ. Awi-as-d aɛessas. I uɛessas-nni daɣ, ilaq-as-d aweḍ aɛessas. Xaṭer mi ma aɛessas-nni wis sin, izmer dɣa ad imsefham akked, ṣafi di taggara, ay rqan i teqbaylit, agad win ur nettagad Ṛebbi. Xuf Ṛebbi, هو صمام الأمان. Nemsefham? Ad nuɣal. Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam acu d-yenna? إن الله يحب إذا عمل أحدكم عملا أن يتقنه. Ṛebbi iḥemmel win ixedmen lxedma ad tt-igerrez, ad tt-ixdem tgerrez, bac ur tt-ittɛawad ara. Aya d-tenṭeq teqbaylit, acu ad d-tini? Yir ccɣel ittgalla di bab-is. Yallah. Twalaḍ amek leḥḥun? Acu tferqeḍ gar-asent? Akken i ddukulent. Akken i ddukulent. Wakken ara dduklent. Yir ccɣel ittgalla di bab-is. Tefra. Tedduḍ. Ad nuɣal yallah, lerzaq. Yaxi lerzaq ad awḍen s ifassen. D Ṛebbi i yettṛezziqen. D Ṛebbi i yettṛezziqen. Ṛebbi yenna-d: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Surat Ddariyat, laya 22. Rrezq deg ufus n Ṛebbi. وكأين من دابة لا تحمل رزقها. Ṛebbi yefka-aɣ-d lmeɛna ɛamiq. Yaxi tettwalam aweṭṭuf-nni amecṭuḥ, ur yezmir ara ad irfed ayen ara yečč. Ad t-yečč kan. Mačči am nekkni lɣaci, bnadem ad irfed, ad yečč, yerna ad irfed acekkar sufella n weɛrur-is. Walakin taweṭṭuft-nni, yefka-yas Ṛebbi rrezq-is. وكأين من دابة لا تحمل رزقها. Ur tezmir ara. الله يرزقها. Yezwar deg-s. وإياكم. Lmufessirun nnan-d Ṛebbi yebder-d aweṭṭuf qbel nekkni. Meɛna acu, aql-aken yeffeɣ leɛqel ya lbacer, meɛna la, la, qqim kan. Ruḥ kan, win ibɣan ad yuzur, yerqiq. Irqiq ad tuzureḍ. Tefra, teddez tebrez. Ad d-tenṭeqeḍ ccerɛit, ad d-tenṭeq teqbaylit. Kif, kif. Ayɣer d-nniɣ akka? Bac ad nefhem. Lecyax-nneɣ imezwura, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, ḥercen mliḥ. Ḥercen mliḥ, ssefhamen-d tacerɛit s teqbaylit, fehmen-tt imdanen, mbeɛd sqerdcen-tt, sxedmen-tt, jebden-d ayerruj i yellan di teqbaylit bac ad d-ssefhmen tacerɛit. Lerzaq deg ufus n Ṛebbi. Yalla. Qqar-ak lukan ad sent-isseḥsab ufellaḥ, tikrez ara. Ih, nqel kan nniya ifellaḥen. Ad ikker tafejrit, wa ad issufeɣ tayuga i usemmiḍ, wa ad iruḥ ad izreɛ, wa ad yekrez, yerna ad yerju Ṛebbi. Ma Ṛebbi yefka-d lɣella, tella ṣṣaba, a lxir a rrbeḥ. I ma ulac, ṭaɛa Ṛebbi. Qabel ad yuɣal, ur yettayes ara. لا ييأس من رحمة الله. Xaṭi. Ay qqareɣ yefka Ṛebbi nniya ifellaḥen. Lukan sent-isseḥsab ufellaḥ ur tent-izerreɛ ara. Yettuɣal ixeddem ccɣel-is, Ṛebbi yettak-d lerzaq. Lidalik, mi d-usan gar ifassen, acu qqaren s teqbaylit? A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, lerzaq, teldiḍ-aɣ ifassen. Xaṭer ma yella lerzaq wwḍen-d, mbeɛd nexdem akka. Ṣafi, ur nenfiq ara ɣef wiyaḍ, ur nɛawen ara wiyaḍ. A Ṛebbi, efk-aɣ imassen, efk-aɣ lerzaq, ameɛna ǧeɛl-aɣ من المنفقين, teldiḍ-aɣ ifassen. Ma ldin ifassen, ad d-tefkeḍ lerzaq-nni mačči kan i kečč, ad cerken wiyaḍ. Dagi i d-yenna Ṛebbi, ad uɣaleɣ ɣer Lqur'an, tura ad d-yenṭeq Ṛebbi, yenna-d في سورة الحديد, الآية tis 7: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Ḥadret ad tɣeflem. هذا الرزق رزق مؤقت لك. وجب عليك الإنفاق بكل سبل الإنفاق، لأنك لا تملكه على وجه التأبيد. Rrezq-agi ur yettili ara gar ifassen-ik lebda, xaṭi. مؤقت، سيؤول إلى غيرك. Tamurt tettbeddil imawlan seg wa ɣer wa. D ayen imi ɣ-d-yenna Ṛebbi, yesmektay-aɣ-id, yenna-d: وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه. Nemsefham. Beɛd tlet ayat, الآية tis 10, سورة الحديد, yenna-d, mačči kan ayen yellan gar ifassen-ik, kulci, ayen yellan deg igenwan, deg idurar, deg lebḥur, di kullec. ولله ميراث السماوات والأرض. D Ṛebbi ara iwerten kulci, d akal, d tamurt, d tazemmurt, d tadrimt, kulci ad yuɣal i Ṛebbi. Madam n Ṛebbi ad yuɣal i Ṛebbi. Wali, الآية tis 7, وأنفقوا, الآية tis 10, tekfa-yaɣ-tt-id, tenna-d: ولله ميراث السماوات والأرض. بسم الله ما شاء الله. Mbeɛd rju, keččini, tefkiḍ linfaq-agi, أنفقت. Naɛam. Ameɛna ur tettu ara belli di lxedma-nni mačči weḥd-k i txedmeḍ. Ulac. Yaxi medden s medden siwa Ṛebbi i yemmden. Zik di teqbaylit-nneɣ tesɛiḍ tayuga, lǧiran ur sɛin ara tayuga. Yiwen wass ad teǧǧeḍ i tuǧǧal, i wujilen, i yimeɣban, wigad umi ur nesɛi ara tazmert. Anɛam, ih. Tesɛiḍ tayuga, tesɛiḍ tayuga, tesɛiḍ tayuga, ad tafeḍ wigad ur nesɛi ara tayuga, ad kerzen akk tiferkiwin-nsen. Tagi tella, tekcem di lxir, tekcem. Ma yella d axeddam, tewwiḍ-t-id d axeddam, daɣ ccreɛ ad d-iqqar, Nnbi عليه الصلاة والسلام yenna-d: أعطوا الأجير أجره قبل أن يجف عرقه. Efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-is. ما كانش حديث منذ نطق البشر في دنيا البشر منح حقوق العمال للعمال مثل شريعة الله. Ulac. Efk-as i uxeddam lḥeqq-is qbel ad tekkaw tidi-is. Akka, i teqbaylit ma kien tidi uxeddam, acḥal lemtul i yellan f ayen yeɛnan tidi uxeddam, tidi uxeddam. Yakk lxir-agi yakk. Mbeɛd, ad nruḥ tura, مبدأ، بذلك أختم، مبدأ التعاون. Ṛebbi ad iqqar ḥadari, ulac wi iɛemren ddunit weḥd-s. Ddunit ur tt-iɛemmer ara yiwen, neɣ 100, neɣ 200, ad temɛawanem. Medden s medden, siwa Ṛebbi i yemmden. الكمال لله. Mbeɛd في سورة المائدة: وتعاونوا على البر والتقوى. Mɛawanet afus deg ufus, taɛkemt ẓẓayen ad tifsus. Axir lxatima, taqbaylit tleḥḥu s wawal. Tleḥḥu s wawal. D ayen imi taqbaylit tefka azal i wawal. Qbel ad d-nini taqbaylit, ad d-nini tacerɛit. Ṛebbi subḥanu yefka azal i lkalima. Yenna-d: وقولوا للناس حسنا. Yenna-d في سورة إبراهيم، الآية 24، الآية 25: ألم تر كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها، إلى آخر الآيات. Icebbeh Sidi Ṛebbi awal, icebbeh-it ar ṭṭejra nni yesɛan iẓuran di lqaɛa, i yesɛan lǧedra iǧehden, i yesɛan ifurkawen deg igenni, ttaken-d lɣella di mkul lawan. Mbeɛd di laya 26, 27, yenna-d: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. Ma d taqbaylit tenna-d: awal ziḍen neɣ iles aziḍan i yeṭṭḍen tasedda. D taqbaylit i d-yennan: awal ibennu yetthuddu, awal ijebber yettruẓu, awal izizdig yesluɣu, awal issebɛad am akken d-yesseqrab, awal izerreɛ layas am akken izerreɛ asirem. Ncallah ad nesqerdec kan awal bac ad nebnu yes, wa neẓẓu asirem, wa ad ijɛel Ṛebbi tameddit-nwen, tameddit-nneɣ, tameddit taseɛdit. Wigad yemmuten ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, kunwi ad ken-yefk Ṛebbi lǧehd n tzemmurt, wa ken-yefk Ṛebbi sser d liser, yernu-yawen talaba n sser. آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين.